Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада дырԥылеит Урыстәыла иреиҳау арратә ҵараиурҭақәа ирылганы зуалԥшьақәа рынагӡара нап азыркыз афицарцәа қәыԥшцәа. «Ԥсра зқәым архәҭа» акциа сынтәа имҩаԥгахоит Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Ақыҭақәа Бедиеи Агәыбедиеи еимаздо амҩаду аҿы акатран ақәҵаразы аусурақәа цоит. Цәыббрамза 29 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихала ирхәт аибашьреи афырхаҵареи Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы имҩаԥысыз Урыстәыла иреиҳау арра ҵараиурҭақәа ирылганы Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭахь иааз афицарцәеи Аԥсны анапхгареи аветерантәи ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхантәаҩцәеи реиԥылара. Рауль Ҳаџьымба арратә ҵараиурҭақәа ирылгаз дрыдныҳәалеит, аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит рырратә маҵзураҿы. Поздравляю с началом военной службы на территории Республики Абхазия в подразделениях пограничных войск. Вы получили современное, качественное образование, и уверен, что вы сумеете применить эти знания на практике. Для нас важно, как для молодого государства, выстраивать отношения с Российской Федерацией. Вы часть тех подразделений, которые сегодня дислоцированы в Абхазии. Есть седьмая военная база, есть пограничные подразделения, и наши отношения складываются достаточно на высоком уровне. И ваша задача — продолжить те традиции, которые были заложены вашими предшественниками, и уверен, вы будете в этом направлении работать. Афицарцәа ҿарацәа Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иарҳәеит аԥхарра зҵаз адкыларазы, азҿлымҳаразы, иара убас ишазхиоу рҳәеит ироуз адыррақәа арра маҵзураҿы рхархәара, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаа ахьчараҟны ишахәҭоу рхы шымҩаԥырго. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахадеи афицарцәа аушьҭымҭацәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Леон иорден занашьаз, аподполковник, акыр шықәса инеиԥынкыланы анапынҵа ҷыдақәа рцентр аҿы аус зухьаз, зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз Едуард Нерсесиан игәаларшәара аҳаҭыр азы имҩаԥган еиуеиԥшым абџьар хкқәа рыла ахысразы атурнир. Уи иалахәын Аԥсны иҟоу азнихьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа зегьы. Атурнир ахь ааԥхьара рыман аԥыза-министр Беслан Барцыци Едуард Нерсесиан иҭаацәеи. Абар хышықәсоуп анапынҵа ҷыдақәа рцентр ас еиԥш иҟоу атурнир мҩаԥнагоижьҭеи. Уажәтәи аицлабрақәа ирылахәын аа-командак. Дара иаадырԥшыр акәын еиуеиԥшым абџьар хкқәа рхы ишадырхәо. Убри аан аӡбаҩцәа ирырҭоз адҵақәа еиуеиԥшымызт. Едуард Нерсесиан игәалашәара аҳаҭыр азы имҩаԥгаз атурнир ахь ааԥхьара змаз аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа рымҩаԥгара азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа рзы кыр шаҵанакуа атәы, еиҵагылоу абиԥарақәа рзы акәзар ишҿырԥшыгоу. Едуард Нерсесиан ибзианы ижәдыруеит, аҳәынҭқарра аҳәаа ахьчараҿы ихы ақәиҵеит, абри ихьӡ рхамышҭӡакәа акашәара амаиор азыҳәан иҩызцәа иаԥшьыргаз атурнир абыс адгылара аҭаны иахьа хынтә имҩаԥысуеит. Сгәы иаанагоит, ари аҵак ду амоуп, иазҳауа аҿар рзыҳәангьы ҿырԥшыганы иҟалоит абас иреиԥшым аҷкәынцәа рхьӡ. Аԥыза-министр иҳәеит, анапынҵа ҷыдақәа рцентр аҿы аус зуа иазыҟаҵоу аруаа шракәу, урҭ рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа шынарыгӡо. Русура ахә ҳаракны ишьоу иҳәеит, аҳәынҭқар аганахьала адгылара еснагь ишроуа атәы. Анапынҵа ҷыдақәа рцентр аҿы аус зуа ирдыруеит рзанааҭ ашәарҭара шацу, рҭаацәа лассы-лассы ишырымбо, иҟоуп аԥсра абла ианҭаԥшуагьы. Дара зегьы ҭаацәак еиԥш еизыҟоуп, рҩызцәа рҭахара рхатә гәырҩак еиԥш ирыдыркылоит. Убас Едуард Нерсесиан иҭахарагьы гәырҩа ӷәӷәаны ирзыҟалеит. Уи ихьӡ акамыршәразы ас еиԥш иҟоу атурнир аиҿкаара аԥшьган. Ҳҩыза ҷкәын, подполковник Нерсесиан Едуард Рафикович. Ихьӡ ахоуп, ихьӡала есышықәса ҳаизоит, иахьа ахԥатәи ашықәсоуп. Ҳаԥхьаҟагьы ҳгәы иҭоуп имҩаԥаҳгаларцы. Акоманда актәи аҭыԥ нызкылаз ироуеит кубок. 10 сааҭк инарзынаԥшуа ицоз атурнир аихшьаалақәа рыла ҩышықәса раԥхьа еиԥш уажәгьы аиааира ргеит анапынҵа ҷыдақәа рцентр аусзуҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рената Шьакаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа ҩышықәсоуп Аиааира амш инақәыршәаны «Аԥсра зқәым архәҭа» акциа мҩаԥыргоижьҭеи. Ҳкорреспондентцәа еилыркаауан хаҭала Аҟәа ақалақь аҿы акциа аусура анхацнаркуа, насгьы иахьынтә иалаго. Шықәсык аԥхьа акциа аиҿкааҩцәа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иуаҩыбжахаз рассоциациеи амобилтә еимадара «Мобаил» ракәызҭгьы, сынтәа даҽа хеилакгьы ацлеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи. «Ԥсра зқәым архәҭа» акциа аҵыԥх Аԥсны ҳҭнықалақь аҿы мацара акәын иахьымҩаԥысуаз. Сынтәа аиҿкааҩцәа ирыӡбеит егьырҭ араионқәа руааԥсырагьы акциа рхы аладырхәыртә еиԥш алшара рырҭарц. Уи иамҽханакыз араионқәа рҿы акциа аусура анхацнаркуа аамҭақәа еиԥшӡам. Урҭ рпрограмма аплан иахәаԥшны ауп ишеиқәдыршәо. Аҟәа акәзар, ауаа реизгара иалагоит амҳаџьырра рыԥшаҳәа Жәлар реизара ахыбра азааигәара асааҭ 12 рзы. Асааҭ 1 абжазы астарт шьҭаҳхуеит. Асааҭ 1 азы арратә парад инарышьҭарххны Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ҳақәсуеит. Ахьӡ-аԥша апарк ҳанықәслак ашьҭахь, ахақәиҭра ашьҭахь ҳнеиуеит. Ҳшәыҳәоит шәҽалашәырхәырц ари акциа. Ҳара ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара азыҳәан. Ҵыԥхтәи акциа иалахәыз иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа рахь аиҿкааҩцәа аҳәара ҟарҵоит, рыҩныҟақәа иргаз апортретқәа рыманы ҩаԥхьа акциа рхы аладырхәырц. Уи анхыркәшалак афотосахьақәа еиҭа рыҩныҟақәа иргар ауеит. Раԥхьаӡа имҩаԥгаз акциаҿы 2200-ҩык иҭахаз аибашьцәа рпортретқәа алахәын, уажәазы арзаҳал алазҵаз еиҳамзар еиҵам. Сынтәа иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа адкыларҭатә пунктқәа рахь цәыббра 20-нӡа афотосахьақәа ркьыԥхьразы иадҵаалар акәын, шьҭа цәыббра 24 инаркны 29-нӡа урҭ ргаразы аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Аиааира амш аҽны аиҿкааҩцәа аҵыԥх еиԥш аибашьцәа рфотосахьақәа ршара иалагаӡом, аха урҭ ргара иахьымӡаз рпортретқәа бжьаӡӡом, иаанхо зегьы ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи рыманы идәықәлоит. Иазгәаҭатәуп абас еиԥш зымҽхак ҭбаау агәалашәара, аҵеицәа ргәалашәара иазку апроект амҩаԥгара, иара акыр ишыуадаҩу, иадгылоу, ҳадгылоу зегьы аус ду мҩаԥыргоит. Иара арҭ амшқәа ирылагӡаны 1000 фотографиа инареиҳаны иҭахаз руацәа, рҭахцәа инаргеит акьыԥхь азыҳәаны. Иҟалар алшоит уи аҩыза аҭагылазаашьа зфотосахьақәа раионқәа рҿы ишьҭоу, аха Аҟәа зҽалазырхәыр зҭаххогьы, усҟан аиҿкааҩцәа рахь шәыдҵалар шәылшоит. Афотосахьа ҿыц иҭыхны ишәыдыргалоит, мамзаргьы шәхала аформат А4 ала иҭыхны шәхы алашәырхәыр ҟалоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз Аиааира амш аҽазыҟаҵара. Уи еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа. Шьаҿеиқәшәала аныҳәатә ныҟәара рҽаладырхәуеит 400-ҩык инареиҳаны аруаа. Аҽазыҟаҵара хада мҩаԥыргараны иҟоуп цәыббрамза 28 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Ишыжәдыруа еиԥш, иааигәахоит Аԥсны Аҳәынҭқарра ахақәиҭра амш аныҳәа. Аныҳәа азгәаҭаразы имҩаԥгахоит Аԥсны арбџьармчқәа злахәу апарад. Аԥсны атәылахьчара аминистр адҵа иҟаиҵаз ала, аҽазыҟаҵарақәа ҳрылагеит сентиабр 1 азы. Иахьатәи аҽазыҟаҵара анаҩсан иҳамоуп даҽа ҽазыҟаҵарак. Уи имҩаԥысуеит иахьа ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы сентиабр 28 рзы. Аԥсны ауаажәларра агәҭынчымра рызцәырнагоит Аԥсни Адыгеи руаажәларратә усзуҩ Руслан Гвашев идҳәалоу аҭагылазаашьа. Руслан Гвашев лаҵарамза 21 рзы алахьеиқәратә ныҳәара ахьымҩаԥигаз азы Краснодартәи атәылаҿы Лазаревтәи араион аӡбарҭа административтә ҭакԥхықәра иднаԥхьаӡалеит. Гвашев ихаҭа ахара идырҵаз ииашам ҳәа азыԥхьаӡаны амлашьра рылеиҳәеит. Ҳтәыла ауаажәлар рхаҭарнакцәа Лазаревск ицеит уи адгылара ирҭарц. Руслан Гвашев Аԥсны дырдыруеит Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны ҳажәлар иргаз аиааира зыхәҭаа ду алазгалаз аӡә иакәны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба зныкымкәа ҭелла Гвашев иҽимаидеит, иҳәеит адгылара шиҭо, абри атәы иҳәеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иахьа иара дызҭагылоу иҟаиҵаз амлашьра акциа иаҵанакуа ҳара ибзианы еилаҳкаауеит. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба изныкымкәа, ҩынтәымкәа ари абжьарак Урыстәылатәи аҭакԥхықәратә усзуҩцәа, Краснодартәи атәылаҿы Адыгатәыла анапхгара рышҟа акырынтә аҭел дасхьеит, аҳәара ҟаиҵахьеит абри ауаҩ ихаҵгыларц, иара иџьабаа пату ақәырҵарц, залымдарыла азныҟәара аҭыԥ шамоу азгәаҭаны, аҳәара ҟаиҵеит абри аус иахаҵгыларц. Иахьа сааҭк иназынаԥшуа Рауль Џьумка-иԥеи Руслан Гвашеви еицәажәон ҭелла. Аҳәынҭқарра Ахада аҳәара ҟаиҵеит, ауаа узынаҳашьҭуеит, иҟалозар, хәыҷык уаргьы угәабзиара ҳаиҷаҳауеит, Аԥсныҟа уааҳаԥхьоит, абра уԥсадгьылоуп, абригьы Аԥсны, уара уашьа зызкәоуҭәоз, аџьабаа зубаз уԥсадгьыл аҿы аԥсеивгаха уаҳҭар ҳҭахуп, реабилитациак уахысыр ҳҭахуп ҳәа абас аҳәара ҟаиҵеит. Аха иҭабуп ҳәагьы иҳәеит иара, аха сара сыззықәԥо еилышәкаауеит, сара схы мацара акәӡам, азалымдарақәа иҟоу абарҭ сырҿагылоуп ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵеит. Аҳәынҭқарра Ахада иахьынӡазалшо, имчқәа ахьынӡанаӡо, ахьынџьара даҿуп, абри ауаҩ иԥсеиқәырхара дашьҭоуп. Избанзар, анцәа иумҳәан, анихь ҳаргьы ҳахь иаҩызоуп, ҳашьа иоуп, ихы ҳақәиҵеит, иԥсы ҳақәиҵеит. Ҳара Руслан ҳаидгылоуп, иара ииаша, иара исамарҭал ҳадгылоуп. Аиҳабыраҿы иҟоу роума, аиҵбыраҿы иҟоума, аҿар роума, зегьы-зегьы рхатә хьаа еиԥш ирыдыркылеит, егьиашоуп иара. Агәабзиара Анцәа ииҭааит. Аибашьра аветеранцәа республикатә уаажәларратә еиҿкаара «Аруаа» иҟарҵаз аҳәамҭаҿы Руслан Гвашев адгылара ирҭеит. Ари аҭагылазаашьазы ргәаанагара рҳәеит ҳтәыла ауаажәлар рхаҭарнакцәа ҳрубрика «Агәаанагараҿы». Уи шәахәаԥшырц шәылшоит ажәабжьқәа рышьҭахь. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аҟәатәи аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт 80 шықәса ахыҵра иазкыз аилатәара мҩаԥысит иахьа. Уи далахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. 1927 шықәса рзы Урыстәыла агәабзиарахьчара актәи жәлар ркомиссар идҵала Аҟәа иаартын амаамын ааӡарҭа, избанзар аратәи аҳауа дара ирнаалон. Амаамын ааӡарҭа ааартра хықәкыс иаман амедицинатә ԥышәарақәа рымҩаԥгара, иҳәеит адунеи аҿы еицырдыруа аҵарауаҩ, академик, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра иалагаанӡа аинститут аиҳабыс иҟаз Борис Лапин. Иара уажәы Адлертәи амаамын ааӡарҭа анапхгара азиуеит, ишықәс шмаҷымгьы. Аҟәатәи амаамын ааӡарҭаҿы аинститут аадыртит 1958 шықәса рзы. Убри аахыс араҟа акымкәа ахәшәқәа зеиԥшроу гәарҭахьан, амаамынқәа ракәзар, акосмос ашҟа аԥырра иазыҟарҵон. Аинститут анапхгареи аусзуҩцәеи аиубилеи рыдиныҳәалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳҵарауаа, ҳасасцәа! Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иналукааша аҭҵаарадырратә центр аԥышәаратә патологиеи атерапиеи Аҟәатәи ринститут 90 шықәса ахыҵра. Ари ахҭыс дууп. Ҳара ҳмилаҭтә науказы еиԥш, адунеи жәларбжьаратә приматологиа зегьы азыҳәангьы. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аибашьра аинститут ааха ӷәӷәа шанаҭазгьы, Борис Лапин ицхыраарала уи шеиҭашьақәыргылаз. Аибашьра ааха бааԥс шанаҭазгьы, аинститут аколлектив аус шыруц ируеит. Аҵарауаа имҩаԥырго алабораториатә ҭҵаарақәа рымҽхак аҽарҭбаауеит. Агәрагара сымоуп, аонкологиа ачымазарақәа рҿагылараҿы аԥышәа ду еидызкылахьоу ари ацентр аринахысгьы аҳәынҭқарратә цхыраара шаиуа. Аинститут аҿы уажәы аҭҵаарадыррақәа мҩаԥыргоит Урыстәылатәи аинститутқәа рыҽрымаданы, уи азы дара ирыбжьоуп аиқәшаҳаҭрақәа. Аиубилиарцәа дрыдныҳәало академик, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит, апатологиеи атерапиеи Аҟәатәи ринститут анырра ӷәӷәа шамаз уаанӡа, иахьа уи азырхынҳәра амҩа иануп. Иҳәеит 1981 шықәсазы Борис Лапини иареи реидеиала ауниверситет аҟны ишаартыз акафедра, иара анапхгара азиуан Борис Лапин. Араҟа аҵара иалгеит 300-ҩык инарыцны. Иахьа дара аус руеит Аԥсны, Урыстәыла, Германиа, Бырзентәыла. Дара рахьтә 21-ҩык адиссертациақәа рыхьчахьеит. Аиубилиарцәа рыхьӡала Аҟәаҟа изымааз Вашингтонтәи, Индонезиатәи аинститутқәа рхаҭарнакцәа адныҳәаларатә шәҟәқәа аарышьҭит. Аилатәараҿы Аԥснытәи Урыстәылатәи аҵарауаа иҟарҵеит адныҳәаларақәа. Иахьа аинститут напхгара азиуеит Зураб Амқәаб. Ари аҭҵаарадырратә центр ҳаԥхьаҟагьы аԥышәарақәа рымҩаԥгара аус иацнаҵоит. Аиубилеи иазку аҭҵаарадырратә конференциа хыркәшахоит иахьа. Даурен Аԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2017-2019 шықәсқәа рзы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны, иазгәаҭоу аплан инақәыршәаны, ақыҭақәа Бедиеи Агәыбедиеи еимаздо амҩаду аҿы 4 километрак инацны акаҭран ақәҵаразы аусурақәа ирҿуп. Иара убас Тҟәарчал ақалақь ахь уназго амҩаҿ акапиталтә ремонт мҩаԥыргоит. Араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа лажәақәа рыла, зынӡа араион амҩақәа реиҭашьақәыргылара иазоужьын 60 миллион мааҭ иназынаԥшуа. Сынтәа уи аҟынтә аусурақәа ирықәхарџьхоит 30 миллион. Аусурақәа рахь иаҵанакуеит амҩақәа рыдагьы ацҳақәа реиҭашьақәыргылара, аҭыӡқәа рырӷәӷәара уҳәа. Арҭ аусурақәа зегь хыркәшатәуп ҳазну ашықәс нҵәаанӡа. Иааиуа ашықәс азы иазгәаҭоуп Агәы-Беӡиа ақыҭа агәы инаркны Тҟәарчал ақалақь аҟынӡа акаҭран ақәҵара. Иахьатәиала абри Агәы-Бедиа инаркны Аҽгәаранӡа амҩа акатран ақәҵара изыҟамлаӡеит аҭагылазаашьа. Аха аҳәынҭқарра аиҳабыра агәрагара ҳарҭоит, ари амҩагьы ус ишаанмыжьхо, ишыԥшаахо афинансқәа абри иаанхаз амҩа аҟаҵаразгьы. Ҳаргьы зегьы ирҭахын, нас, аинвестпрограммаҿы иазыԥхьагәаҭаз аҵаха, нас, иалымҵӡеит, аханатә ҳара ишазгәаҳҭахьаз еиԥш, 20 километр ҳәа иазгәаҭан, аха иалымҵӡеит азыҳәан, сынтәатәиала иазгәаҭоу Агәы-Бедиа Тҟәарчал ахырхарҭоуп, аха агәыӷра ҳамоуп Агәы-Бедиа Аҽгәара ахырхарҭагьы ҟалап ҳәа. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымца мч» Гәылрыԥшьтәи афилиал Агәыӡера аҳабла «Ботаника» ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҿы иажәыз афымца мҩангагатә цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рыԥсахра иаҿуп. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Гәылрыԥшь араион иахьаҵанакуа ари аҭыԥ аҿы акыр шықәса зхыҵуаз афымца мҩангага цәаҳәақәа аанызкыло ашьаҟақәеи ацәаҳәақәеи иахьажәхьаз иахҟьаны, ааигәа-сигәа инхо ауааԥсыра лассы-ласс афымца алашара азы ауадаҩрақәа рызцәырҵуан. Убри аҟынтә иӡбан ари ахәҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа напдыркра. Изҿу аус ишыҟоу жәбоит, шәара шәыла иабоуп. Абри аҟаҵара азыҳәан абар 20-25 шықәса раахыс арыцҳара ду аман абри аӡынра, уашьа иуҳәозар, абарҭ ҳаҩнқәа, абратәи аҩны, анатәи аҩны, мчыбжьыла, 10 мышла, 15 мышла свет ҳамаӡамкәан ианҳхаагоз ыҟан. Агәыӷра сымоуп ушьҭа, если абри аҩыза аҭагылазаашьа иазлаҟоу ала ҳус ушьҭа аԥхьаҟа даҽакала аҽаԥсахп ҳәа гәаанагара сымоуп. Ари ахәҭаҿы иажәыз ашьаҟақәа хԥа аҿыцқәа рыла иԥсахын. Иаҿуп иара убас афымца еихшарҭа аҟынтә иаауа 300 метра рҟынӡа ацәаҳәақәа зхаҭабзиара ҳараку рыла рыԥсахра. Есышықәса аӡынрақәа аныҟоу абри амш цәгьақәа раан адаҷқәа каҳауан. Уажәы ҿыц СИП захьӡу адаҷ, ижәбоит ара иахьыҟоу, убри ҟаҳҵоит, аԥша иацәшәом, асы уҳәагьы зегьы рзын иаҳа иманшәалоуп. Араҟа инхо ауааԥсыра агәыӷра аадырԥшуеит аусурақәа рышьҭахь ироуа афымца лашара ахаҭабзиара еиҳа еиӷьхап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Сентиабр 21 азы диит Иаса Қьырса иан Иԥшьоу Мариа. Уи аҽны ныҳәамшны иԥхьаӡоуп. Иԥшьоу Мариа лымш азгәарҭеит Тҟәарчал ақалақь аҟны. Иԥшьоу Мариа диит идууам ақалақь Назарет. Лара лҭаацәа Иоакими Аннеи кыраамҭа ахшара дрымамызт. Агәыӷра рыман, Анцәа илшарала рыгәҭакы шынагӡахо. Аҿаҭахьа рықәырҵеит, ироуа ахшара Анцәа имаҵ ауразы ауахәама дышарҭо ала. Ахшарадара ауриа милаҭ рҟны хьымӡӷыс ирыԥхьаӡон. Иоакими Аннеи Анцәа ицхыраара иаҳәон. Архангел Гавриил Иоакими Аннеи ажәабжь бзиа рзааигеит, Анцәа ргәазыҳәара шынаигӡаз, аԥҳа дышроуа атәы. Сентиабр 21 азы ақьырсианцәа иазгәарҭоит Иаса Қьырса иан Иԥшьоу Мариа лиера амш. Ҳара аныҳәара мҩаԥаҳгеит, Анцәа ҳиҳәеит, Анцәа илаԥха зегьы ҳаурц. Анцәа ҭабуп ҳәа иаҳҳәеит, иахьа уажәраанӡа аба ҳахьаанижьыз иҟоу жәдыруеит, адунеи ахьынӡанаӡааӡо аибашьқәа, аибашьра цоит, аӡхыҵра ҟоуп, адгьыл ҵысра ыҟоуп, аха иахьа уажәраанӡа Анцәа абас ҳахьаанижьыз азыҳәан абра, иахьа абра аҭыԥ аҿы аныҳәара мҩаԥаҳгеит. Ақьырсиан ныҳәа дуқәа ируаку ари аныҳәа адунеи аҟны агәырӷьара иамшны иԥхьаӡоуп. Иԥшьоу Мариа адунеи лықәнагалара аиашареи ацқьареи рызҳәахеит. Ари амш ныҳәа азгәарҭеит Тҟәарчал ақалақь аҟны. Анцәа имҵаныҳәеит, ихылаԥшра иаҳәеит. Асмаҭ Шьакаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп ҩ-ԥшьарымшык. Асабша ақәыршҩы леиуеит адыд мацәыс ацны, амҽыша амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит. Маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 27 градус, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥсшьарамшқәа раан аԥша аласра иазааҭахоит секундкала аласра 5-8 метр, аҳаирқәа ӷәӷәара ҳаракхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Еиԥҟа уахынла 12, ҽынла 18 градус, Ԥсҳәы уахынла 13, ҽынла 17 градус рҟынӡа, Лаҭа уахынла 14, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 17, ҽынла 29 градус, Тҟәарчал уахынла 15, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Очамчыра уахынла 17, ҽынла 23 градус, Гәылрыԥшь уахынла 18, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 19, ҽынла 24, Пицунда уахынла 18, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 19, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 21, ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 19, ҽынла 24 градус, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.